Ndee nanyema, omo moshishopa hashi pendulwa kepama tali pamala, nombangula hai penduka tai pande omuti. Ye Lungada a lindila eengobe daye a londa komuti womueyuki ta tale oulifilo. Shima wa udu odenga tai kuu moutokelo, nena ombadje nayo oi na okukwena ngohanona moushilo, tai holola kutya shopedimo fiku olo osha wana. Ye Ndjaba mupayula oshixwa e li pokati koshitunda ta kuwilile. Opo nee nawa eenime nhatu tadi kuumbu di uditike, tadi ti kongolo okwa sha, sho oshitunda oshi na oovene. Oshilongo eshi okwali shiwa, shi na onghandanga hai ingida yo ya fudika onyemba medu, tai kongo shopedimo. Omufitu u na eenikifa hadi dana eenghama, omanga eehaluni, eenyanga neefimba da yelufa omaulu tadi pandula Namgongo omolwounyenye woushitwe wa nyangela. Shimha wa tale keshe pofufe, opwa fikama onailwaku tai tonaatona ngaashi ya hala. Eemhundja ohadi ipingafana noohambido, shaashi nande nai kufe po nena pudo opwa fa ashike inaapu dja. Hano omufitu okwa li wa nyangela shoshili, shihe fi omitutulombo. Kapu na eshi shomeshito shihemo omu, kakele ashike komunhu weemhadi. Ngeenge owa tale tuu oikoti yoonakalamba kaitengi yaShiweda, ove lihanena oitunhu, nena omwenyo woye kololo ngombwa ya lya ondoongi. Oitunda aishe oi na omalelo, hano nofuka ei okwa li yoo i na oovene ava tuu tave i talele noku i kaleka, nakeshe ou ta tauluka oveta nena oku na okukatukilwa onghatu. Hano omufitu ou okwa li tau wilikwa keenime nhatu. Kombinga yokonghumbi oku na onime yakula Hautio, moutokelo omu na onime Naundjopa, omanga monghumbi omwali mu na onime Ombili, omanga moushilo omwali mu na onime yembudu Nyema. Kombinga yomaumbuwanhu oshitukulwa shEengwe, hano koima oku na ohambido oikedi yedimo laNyitila odo tadi wilikwa paife komunyekadi Kanemo shaashi katwe katoka okwa ta ondjaba youfiku. Epata eli leengwe lo okwali la anya okutya itali lelwa nande nande keenime, shapo ongeenge oita tai i mo. Hano oita nai kale ashike oita, sho eshi osho inashi halika nee keehamba edi deenime nhatu. Oufiku umwe manga ngaho ongwali tai koolola, do eenghanga tadi tetena hano tadi tale apa tadi nangala, ye Naundjoba naNyema navo otava fiki koshipala shaHaudiyo shaashi oye omukulunhu, hano ode uya koxungi. Koxungi oku oko haku di omatokolo aa ena okuningwa po, nongeenge etokolo ola etwa po, nena olina okuwanifwa po. Eenima edi ohadi shakene pomuti wakula womushi, hano opo hadi xungile apa. Onima inyema oye uya ya tumba omumba komulungu, hano tai li ngaho. Konima tuu ngaho eshi de lipopifa nawa, Haudiyo okwa hovela Hano okwa hovela ta vele manga Nyema ombedi. Ndee Nyema oto li nai wani. Omunhu iho kukuta ashike komulungu. Ondi ku udite tuu to nyenyetwa kuvakweni. Omafiku enya apa opwa li eembabi, onghela opwa li eenyati, ndee nonena, nena nena eli, opwa li eemundja. Aveshe otava ti oukongo woye owa pitilila. Aaye shunifa oukongo woye pedu. Hasho eshito tu na okulikwata ngaho nande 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 nande. Oushitwe inau kwatwa kahetengi. Nyema onime ina ongako. Onghene naashi ya uda ngaha okwa li i wete Haudio a hala oku i pangela. Onghene efimbo eli oya ona ashike manga hano omwooneno wodino lela nokunyamukula tai ti, Ondi kale nee itaandi li ame ondi li poikulya ile ekwatelepo eli to popi lilipi hano? Ndi kale nee nda fya ondjala ile shikwao ame noho ohandi nyange kombinga yange ndee hakombinga yoye. Konima eshi a popya ngaho okwa twikila ta li nokuli natango. Fimbo eli omakundukima okwa ona aeshe shaashi Haudiyo iha kala ko nokwali e wete a nyamukulwa nai. Hanga dile munda opo nee Naundjoba a nyamo ta ti, Valumenhu vakwetu, fyeni otwa kuleni, lwo olwoodi ihali futu. Ove nyema, ou lihonga okupukululwa ndee nokukala u na efimaneko. Manga tu li opo natu yeni nashi she tu etita nena poxungi apa. Haudiyo ta nyamukula ta ti, Ove nyema, ohandi ku talele tuu natango yoo kombada yeenyala, ndee nefiku haike ku katukila onghatu, ou na oku ka ingida, takamife nge ngoo. Osho Nime a popya ngaho noshipala shi na omaunya, yo tai ono tai holola okuuda nai kwayo. Konima oya twikila tai ti, Omufimanekwa, this is just an introduction. Oinima aishe opo tai uya. Part 1 is loading vafimanekwa. Kambwa kawa. Nghi nale oifitu tai popi, omo nee tau tai popi omo. Yeah, osho nga vafimanekwa. This one just an introduction, just to show that the book is coming. Longekideko $100 yovi. The book is coming. The best of the best. Tangi tangi vafimanekwa vange.